Bon et bien bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui pour une session un petit peu spéciale puisque c'est notre session du mois d'août. On s'est un petit peu expatrié, on avait le temps un petit peu de faire de la route, donc on est monté dans le 54, on est monté sur la Moselle. Donc là on vient de se poser sur la rivière. Pour ceux qui nous suivent depuis quelques temps, on avait fait un petit flashback avec justement un vieux souvenir de 2017 où on était déjà venu là, on avait pêché le même poste. Donc on avait fait du silure et de la carpe. Croisez les doigts, on est là pour toute la semaine, donc jusqu'à vendredi. Les cannes sont en place, il n'y a plus qu'à. Allez, à plus tard. Bon et bien voilà, on se retrouve, il est mardi en début d'après-midi, on est à peine 24 heures de pêche. On va faire un petit débrief, comme vous avez pu le voir sur les images précédentes, on a fait un silure, un joli silure d'1,75 m, donc un joli coup de ligne. Bon bah c'est pas le poisson cherché, mais bon, ça fait toujours un joli fiche à prendre. Et puis on a fait donc trois casses donc un peu spéciales, dont une cette nuit, deux cette nuit pour moi et Timéo, et puis une ce matin, sur un joli départ. Donc alors pourquoi on casse? Pour la bonne et simple raison qu'en fait on pêche des cassures. Ça casse très franchement, on pêche juste derrière les cassures. Et en fait ce qui doit se passer, c'est qu'il doit y avoir des dressènes de partout. Et on se fait casser, on se fait couper du... moi j'ai une tête de ligne en 60 centièmes. Et elle se fait littéralement détruire quoi. Et donc Timéo pareil. Donc on a essayé encore de remonter encore plus fort avec du Dressenix, ce genre de choses à 70 centièmes pour voir un peu si on peut sortir les poissons. Donc voilà, ça repêche, les cannes sont en place. Et donc là pour l'instant il fait quand même assez chaud, donc les poissons je pense sont pas enclins à se nourrir, mais on est très très confiant pour ce soir, pour cette deuxième soirée. Allez, on se donne rendez-vous tout à l'heure.
La soirée se termine, comme vous avez pu le voir. Stan vient de faire son premier poisson de Moselle. Alors? Bah, c'était cool, un gros silure de 1m50. Par contre, c'était un peu compliqué quand même, ça a fait un peu forcer les bras, les abdos. Donc, ouais, cool. un gros combat. On pensait même qu'il allait être bien plus gros. Le combat a duré à peu près une demi-heure. Ah ouais. Ça a été vraiment physique. Hein. Ah ouais, en plus, je lâchais pas de fil, je tirais. Ouais, il a transpiré comme un fou. Ouais, carrément. Donc c'est 21h, il s'est pas passé grand chose d'autre. Hein. Timéo de son côté ci fait une décroche. Donc la pêche est quand même assez compliquée, heureusement que les silures sont un peu actifs. On est mardi, bon ben voilà. Il nous reste encore 3 nuits à faire. Ouais. Hein. Bon, on a le temps encore. On a le temps encore. Et on vous dit bonne nuit. À demain. Bon, et bien voilà, la nuit a été de courte durée puisqu'on a quand même enregistré pas mal de touches. Ouais. Hein. Timéo a fait un joli silure. Un joli silure sur ta canquette qui pêchait où? Dans le chenal. Dans le chenal. Donc voilà, comme vous pouvez le voir à l'image. Le seul truc, c'est qu'on n'a pas pu le sortir de l'eau parce qu'au moment où j'ai voulu l'attraper par la gueule, en fait, il était pris vraiment au milieu de la mâchoire et j'ai pas pu le serrer. Et donc il a explosé quoi. Ouais. Donc voilà, mais bon on l'a vu, c'est un silure je pense qu'il faisait 1m70, 1m80, un joli silure, un gros combat quoi. Ouais. Donc on a reposé ce matin, donc toujours sur les mêmes spots parce que bon c'est des spots qui sont visités par les silures mais bon je pense qu'on pêche pas mal, ouais. Hein, on verra bien par la suite, donc là tout est posé nickel, il n'y a plus qu'à. Ouais, bien voilà, encore une casse, ça devient un petit peu énervant. Je voulais juste vous faire voir. Donc au niveau, voilà, j'avais mis une terminaison un peu en lead core pour justement essayer de rigidifier et de solidifier le tout. Mais bon, ça n'a pas suffi. Voilà, le lead core a complètement explosé. Donc là je vais changer de stratégie, je vais enlever le lead core et puis on va essayer de remonter encore plus costaud pour essayer de pallier à ça quoi. Bon allez, à tout à l'heure. Nous sommes donc au moment de la sieste, tout est calme, hein, et je suis seule. Voilà, nous sommes mercredi, il est 16h42 et
petit coucou de la sieste. Voilà, tout reste calme, le temps est calme et nous sommes calmes. Bon, et bien voilà, on se retrouve pour le petit débrief du matin. La nuit a été assez calme, mais bon, oula. Donc, par contre, au bout de 3 jours de pêche, ça y est, on a notre première carpe. Donc, je vais vous la présenter. On est trop content. Attention. Hop. Voilà, un magnifique poisson. Une magnifique commune. Un poisson de 13 kg à peu près, qui vient nous récompenser, trop content. Voilà, en espérant refaire une touche. On a changé un peu la stratégie, on est plus passé sur des graines et c'est payant. Donc voilà, il nous reste encore un petit peu moins de 24 heures pour essayer de refaire une belle de rivière comme ça. Allez, on va la remettre à l'eau. Allez, prends ton temps, prends ton temps. Yes, yes. Putain, bien ouais. Là, il y a un master. Là, il y a un master. Bon, et bien voilà, quelques heures après ma commune, Timéo vient de claquer sur la berge d'en face, dans le Cassan, une superbe commune aussi. Hein, Tim? Ouais. Ouais, content, hein? Carrément. Voilà. T'en avais marre des silures aussi? Ouais, une première carpe de Moselle. Première carpe de Moselle pour Tim. Donc voilà, une super récompense, un poisson qui fait dans les 16 kg. Magnifique. Magnifique, qui a fait un combat de fou. On a été accroché 3-4 fois, on a cru que Qu'on avait perdu. on a cru que c'était mort, mais non. Ouais. Donc voilà, une remise à l'eau. Et puis, comme je vous dis, rien n'est joué d'avance. Allez, à tout à l'heure.
Bof. Allez. Boum. On est en milieu d'après-midi, sous une chaleur pas possible, alors qu'on s'y attendait le moins. Voilà un poisson de fou, un combat de malade qui arrive presque à la barre des 20 kilos. Franchement, c'est le panard quoi. Le kiff, un poisson de Moselle, pur poisson de rivière, qui vient nous récompenser les 4 jours qu'on a passés là. C'est énorme, énorme. Allez. Donc voilà, l'après-midi se termine, il est 19h. L'après-midi aura été calme, mais bon, avec le temps, la température, le soleil, il faisait chaud. Mais bon, on a fait 3 jolies carpes aujourd'hui, donc c'était cool, ça changeait des silures. Bah ouais, l'après-midi était calme, Ouais. pas si calme que ça, si. Un petit peu, boss. Bah ouais, on fait une 19,5 quand même. Ah quoi. oui, ouais, c'est vrai. Ouais, voilà, ouais. Une 19,5 ouais. qui aurait dû être la tienne. Ouais. Hein? Mais non, mais moi j'allais ravitailler le camp, moi. Voilà, en fait, on a retrouvé entre guillemets le moyen de plus casser quoi sur les derniers poissons. Donc on croise les doigts. On a pris du Dressenix en 80 centièmes. C'est la chose la plus solide qu'on a trouvée dans les magasins des alentours, puisque moi j'en avais pas, je m'en suis jamais servi. Parce que mon 60 centièmes habituel se faisait couper même sans tension. Et le 80 centièmes, chaque poisson, on change le 80 centièmes parce qu'il est mâchuré, il est mort, il est à foutre à la benne quoi. Donc on n'est pas mécontent puisque on a trouvé entre guillemets le truc. Voilà, on a sorti deux jolis carpes de notre côté. Timéo a fait pareil de son côté. Bah il fait une casse aussi cet après-midi. Ouais. Voilà, on est quand même assez loin du camp et voilà, le temps qu'il arrive, c'était déjà tout pété. Donc voilà, donc on s'apprête à passer la dernière soirée donc avec la famille, on va refaire un petit barbecue, Ouais, tranquille. Cool. Et puis voilà, ma foi, demain c'est la fin et fin de cette belle session quand même. Ouais, c'était cool, mais enfin, Voilà. c'est pas fini encore. C'est pas fini encore, donc j'espère bien claquer un fiche quand même toi. Carrément, Hein, ouais. Moi, j'aimerais faire bien une faire carte quoi. Voilà, ouais. Donc on se tient au jus et puis allez, on croise les doigts. À toutes.